الحمد لله الحي القيوم. Хастам бу Далла. Ша дийна а волу, Ша лаьтташ а волу, Ша дӀатира воцуш хилла волу. И Дела массо а хӀуманал хьалхара ву, цул хьалха хӀумма а дан дац. Массо а хӀуманал тӀаьхьа а ву, цул тӀаьхьа хӀумма а дан дац. Массо а хӀуманна тӀехула ву Дела, цул лакхахь хӀумма а дан дац. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву и Дела, цуьнан ницкъ ца кхочуш хӀума дан а дац. И Дела ву иза де-буьйсий хуьйцуш волу. Де тӀедоуьйту Цо, де дӀадаьлча, буьйса тӀейоуьйту Цо, буьйса дӀаяьлча, де тӀедоуьйту Цо. Иза кхетам болуш болчу нахана ойла ян хӀума ду. Ойла еш болчарна Дела цхьаъ хилар нисбеш Делан билгалонех билгало ю иза. Делера салам-маршалла Делан элчанна а хуьлда. الحمد لله الحي القيوم الدائم الذي لا يزول. Оцу Далла хастам бу, Ша цхьаъ хилла волу, Ша лаьтташ, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилла волу. Ткъа оцу Далла хастам бо вай, оцу Далла шукур до вай. Оцу Деле гечдар доьху вай, тоба а дина оцу Деле дерзо вай. Тоьшалла до вай: لا إله إلا الله, لا إله إلا الله, цхьаъ бен кхин Дела вац аьлла. Ша цхьаъ ву и Дела, Шеца кхин накъост а воцуш. Тоьшалла до вай: محمد رسول الله аьлла. Мухьаммад-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Делан элча ву иза, Делан лай ву иза аьлла. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан доьзалшна, цуьнан асхьабашна, цуьнан суннатана тӀехь мел бохуш болчарна къематде кхаччалц. Беза хилла болу мархин бутт тӀе а беара. ТӀебеанчул тӀаьхьа дуьххьара 10 де а делира дӀа, юха шозлагӀа долу 10 де а делира дӀа, хӀинца кхозлагӀа долу 10 де доладелла. И кхозлагӀа долу 10 де юккъе долуш ду. И мархин бутт ша а бу беза, ткъа оцу мархин баттана юкъехь тӀаьххьарлера 10 буьйса иза, я девети иза ю. Деношлахь 10 де мухьаррам беттан 10 де ду, деза денош дехча. Ткъа 10 денош уггар мархин бутт хӀетте-ветте беза бу, ткъа буьйсанашкахь 10 буьйса ягарчи мархин баттан тӀаьххьарлера 10 буьйса иза еза ю. ХӀунда ю аьлча, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и 10 буьйса сема йоккхуш хилла-кх, Делера салам хуьлда цунна, шен доьзал хьала а гӀовттабой, хьала гӀовтта буьйсанна биша а ца буьссуьйтуш дуй. Ткъа тӀаьххьарлера пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, ша дӀавала тӀаьххьара шарахь, и 10 буьйса сема яьккхина а ца Ӏаш, 20 буьйса вай пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, сема яьккхина, хьала а гӀаьттина, Далла Ӏибадат деш. ТӀаккха сема хилчахьана Дела хьехош яьккхина хуьлу цо и хан бусалба стага, я бусалба дин дуьйцуш яьккхина хуьлу цо, я ламаз деш яьккхина хуьлу, я Къуръан доьшуш яьккхина хуьлу, я бусалба наха, бусалба дин хьехаме ладугӀуш яьккхина хуьлу цо хан. И хан яккхар, сема а волуш хан яккхар, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, деза лерина иза. Дала-м Къуръан чохь хӀетте-ветте сурат доссийна оцу тӀаьххьарлера буьйсанаш хьокъехь. ТӀаьххьарлера буьйсанаш хьокъехь цхьаъ Лайлал-Къадри буьйса ю. И Лайлал-Къадри буьйсанна хьокъехь веза хилла волчу Дала Къуръан тӀехь сурат доссийна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. И Къуръан оха Лайлал-Къадри буьйсанна доссийна. И Лайлал-Къадри буьйса хӀун буьйса ю? Хьан хаийтина хьуна аьлча, иштта Лайлал-Къадри буьйса ю иза, 1000 баттал ша еза хилла йолу, оцу буьйсанна йина хилла йолу Ӏамал 1000 баттахь йинчуьнга йолу терра Ӏамал ю, цхьана буьйсанна йина йолу Ӏамал. ТӀаккха иштта буьйса ю иза, оцу буьйсанна маликаш дуьсуш лаьтта, Жабраил малик дуьсуш оцу лаьтта. Пайхамарна тӀе, Делан салам хуьлда цунна, вахьйу дохьуш деана хилла долу Жабраил-малик оцу буьйсанна лаьтта тӀе дуссуш ду. Дуссуш дац иза вахьйанца, вахьйан пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дӀаваьллачул тӀаьхьа дӀахаьдда ду, вахьйанца дуссуш дац и Жабраил-малик. Дуссуш ду иза лаьтта. ТӀаккха оцу маликаша шайна дуьхьал мел кхаьччуьнга салам-маршалла лело цо. ТӀаккха иштта и Лайлатул-Къадри буьйса тӀаьххьарлера, 21-гӀа буьйсанна хила а тарло иза, 23-гӀа буьйсанна хила а тарло иза, 25-гӀа хила а тарло иза, 27-гӀа хила а тарло иза, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И тӀаьххьара буьйса пайхамар буьйсанаш, Делан салам хуьлда цунна, пайхамара самаяьхна Ӏибадат деш, Далла гӀуллакх деш, Далла хьаставелла, Деле доьхуш, Далла доӀа деш. ТӀаккха и мархий бутт ша беза бутт бу иза, оцу мархий баттаца дуккха а пайданаш бу бусулба нахана. Уггар хьалха болу пайда хӀун бу аьлча, марха кхобуш волчо шен дегӀ цӀандо цо, мича хӀуманах цӀандо цо, кураллех цӀандо цо, вон хӀума дарх цӀандо цо иза. Марха кхобуш волчун куралла дага ца догӀу, марха кхобуш волчун хаьа, ша марха кхобучу хенахь, и мархам цо Делан дуьхьа кхобуш ма дай, Делан дуьхьа и цо кхобуш хилар, веза хилла волчу Дала а тоьшалла дина, и марха кхобуш волчо и марха шен дуьхьа кхобуш ду аьлла. Оцу марха кхобуш волчун ял веза хилла волчу Дала ша лур ю цунна ял, массо а хӀуманна а ял луш ю Дела ма вай. Делахь къаьстина и мархий дозалла билгалдеш, массо а хӀуманна, массо а дика бусулба стага деш долу 10 дикангара 700 диканга кхаччалц ша сов догӀу боху, кхин алсам а диканаш сов цхьа дика динехь. ТӀаккха мархина бекхам ша бийр бу, мархина бекхам ма ша ца бичи, кхин цуьнан бекхам бан а бац, оццул боккха бекхам бу мархина. Цундела марха кхобуш волчо марха кхобуш верг кураллех, бохам барх, вон хӀума дарх, иза мархано ларвеш ву иза. Вай дийцина ма дай, марха табаро, марха табар пардо ду аьлла. Пен бу марха. Пен бу и марха, марха кхобуш волчунний, тӀаккха вон хӀуманна юккъе хӀутту и пен буй, марха кхобуш верг цхьа юккъе пен вон хӀума дехьа ду, пен дехьа. ТӀаккха и вон хӀума дан деъча юккъе пен хоьттуш муха хир дара, иштта и марха пен бу, ша кхаьбначунна юккъе хӀуттуш. ТӀаккха марха кхобуш верг адам ша шен дегӀаца Ӏеса ма дай, адам дегӀа вон хӀума дан лууш, Ӏеса хӀума дан лууш, веза хилла волчу Дала ма боху: «إن النفس لأمارة بالسوء». Адам дегӀа вон хӀума де бохуш омра деш ду. Адам дегӀо оцу адаме вон хӀума де бохуш омра деш ду. Ткъа и адам дегӀа لأمارة بالسوء, вочу хӀуманца омра деш хиларе терра, оцу мархий баттахь и вон хӀума ца дойту оцу мархано. Ткъа и марха кхабар адам дегӀ, адам са цӀандеш ду. Ткъа и адам дегӀ, са цо цӀандичи, иза Далла тӀе боьдуш болу некъ лело атта хуьлу цунна. Веза хилла волчу Дала боху: «فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى». Оха дуьнен чохь боху, Ӏеса а хилла, Дела реза воцуш волчу новкъа тӀе а ваьлла, дуьне хьалха а даьккхина, эхарт дӀа а теттина, лелаш волчун верза меттиг жоьжахати ю боху. ТӀаккха юха а боху веза хилла волчу Дала оцу суратехь: «وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى». ТӀаккха бусулба стаг ша шен Далла дуьхьал кхета везаш вуй хаа а хиъна, оцу Делах кхеравелла хилла волу бусулба стаг, Делах кхеравеллачул тӀаьхьа шен дегӀ вочу хӀуманах духа а тоьхна, волчу стаганна, долчу адаманна эр ду, кхо стаг аьлча зуда а чу йогӀуш ю, тӀаккха кегий нах берриг а чу богӀуш бу. ТӀаккха дегӀ «ونهى النفس عن الهوى», веза хилла волчу Дала, Делан къамел говза ма дай, оцу Дала шен дегӀ вочу хӀуманах духа тоьхнарг боху, стаг а хуьлу иза, зуда хуьлу иза, башхалла а яц, бусулба адам шен дегӀан дезаш долчу хӀуманах и дегӀ догӀа а тоьхна, оцу дегӀе Ӏеса хӀума ца дойтуш, и дегӀ шен лардина волу стаг ша Далла дуьхьал кхета везаш вуй хиъна, цуьнан верза меттиг ялсамане боху веза хилла волу Дала. فإن الجنة هي المأوى, оцуьнан верза меттиг ялсамане ю. Ткъа марха кхобуш волчо, хӀокху мархий баттахь марха долчу хенахь, шен дегӀ оцу Ӏеса хӀуманах догӀа а туху цо, Ӏеса хӀуманах, и Ӏеса хӀума ду, и жоьжахати чу вуьгуш долу Ӏеса хӀума ду, и Ӏеса хӀума дан а ца дойту цо, тӀаккха Дала де аьлла долу хӀума, дика хӀума дан а дойтий, тӀаккха шен дегӀ цӀандо, и дегӀ цӀанделча, Дала кечйина хилла йолчу ялсамани чу воьдуш волчу новкъа волу иза. Оцу марха кхабаро шайтӀанан некъаш, шайтӀан лела меттиг, адам цӀийцанний, адам пхьенаш чугӀаланний шайтӀа лела ницкъ болуш ду. ТӀаккха марха кхобуш волчунна оцу мархано оцу адам пхьенаш чугӀала, адам цӀий чугӀала лела шайтӀанна гатто йо, шайтӀан ницкъ ца кхочу. ШайтӀан хӀетте-ветте оцу мархий баттахь дӀадихкина а ма дай уьш, делахь а кхин а оцу шайтӀанна ницкъ ца кхочу марха кхобуш волчунна и васвас, Ӏеса хӀуманаш цунна дагатесна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀусамнана Сафия бохуш, Дела реза хуьлда цунна. Цо дийцина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилар, пайхамар элар аьлла, пайхамар хӀусамнана боху. Пайхамар элар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ШайтӀа адам кӀанта, адам берехула цӀий лелачу меттигаш лела ницкъ болуш ду», аьлла, пайхамар хӀусамнанас. Дела реза хуьлда цунна, Делан салам хуьлда пайхамар. ТӀаккха марха кхобуш волчунна тӀаккха оцу цӀий чухула и шайтӀа лела халхо ницкъ ца кхочу шайтӀан. ТӀаккха оцу шайтӀан болх а, цуьнан некъ а, цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, цо дуй биъна Далла хьалха. Далла хьалха ша хьан возаллех дуй бо аьлла. ТӀаккха Къуръан чохь догӀу, оцу иблисо элира аьлла: «قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين». Оцу шайтӀано, иблисо элира: «Ша хьан возаллех дуй бо», аьлла. Бусулба стага ша дийр ду аьлла долу хӀума деш ду, тӀаккха дуй биъна ша дийр ду аьлла тӀелаьцна долу хӀума хӀетте-ветте чӀогӀа деш ма ду. Иштта оцу иблисо ша и хьан лайш тилор Ӏийр дац, шаьш тилор бохьун ца аьлла цо, дай ца аьлла цо, ша хьан возаллех аьлла, Делах, Далла хьалха Делах дуй бууш, ша хьан возаллех дуй бу хьуна, и хьан лайш ша тилоза Ӏийр дац хьуна, аьлла оцу иблисо. Юха оцу иблисо шен къамел чекхдалале: «إلا عبادك منهم المخلصين». ЦӀена хилла болу хьан лайш боцурш. Ша хьан лайш тилам бийр бу хьуна, тилоза Ӏийр дац хьуна ша. Делахь цӀена хилла болу лайш боцурш, цӀена хилла болу лайш, уьш тило шен ницкъ бац хьуна аьлла, цу хенахь иблисо, тӀаккха мукъалло дина ду-кх, тӀаккха ша оцу тӀехь дуй, шен гӀийла ду, ткъа цӀена хьуна, цӀена хьан дуьхьа лелаш берш, уьш тило, уьш галбаха шен ницкъ бац хьуна аьлла, оцу иблисо шен гӀорасиз хиларе, ша гӀийла хиларе, оцу тӀехь хьан хаийтина ду. ТӀаккха цӀенаш муьлш бу аьлча, мархий баттахь цӀена Делан дуьхьа марханаш кхобуш берш. ТӀаккха Делан дуьхьа марха шен дуьхьа кхобуш ду аьлла, веза хилла волчу Дала ма баххара. ТӀаккха марха кхабаро, марха кхобуш волчунна даг чу туьйсуш долу дуьненан хӀуманаш, уьш дӀадоху, дегги ца дахахь, дегги дӀадолийла дац, дегги ца дахахь, оцу марха кхабаро Дела хьахо ойла ян атта до ша кхобуш волчунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: Микъдам ибн Маъд Карб бохуш волчо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар элира аьлла. Пайхамар элира: цхьа а шена чу хӀума юьллуш йолу хӀума яц, я шена чу хӀума юттуш йолу хӀума яц, цхьа а гӀо оцу адам кийранал, оцу адам, тӀаккха, гайнал аьлла. Цхьана Адам кӀантана кхачам бу хьуна, цо цкъа кхаллар, шозза кхаллар, шен букъ дӀанисбалла, хӀума хаьллачхьана, хӀума йиъчхьана тоьуш ду хьуна, иза тоьуш ю хьуна цунна, аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла. Нагахь санна ша Ӏа а ца Ӏийна, ша ца йиъча ца Ӏаш велахь, шен кийранах кхо дакъа дай, цхьа дакъа юучу хӀуманна, цхьа дакъа молчу хӀуманна, цхьа дакъа садаӀа диталаш, аьлла Пайхамар, Делера салам-маршалла. Иштта, яа хӀума ца юуш, марха кхабар, хи а ца молуш, хи а ца молуш, яа хӀума ца юуш, иза марха кхабаро бусалба стагана ойла ян атта хуьлу. Бусалба стаг цӀена ойла йо, бусалба стагана Дела хьахо атта хуьлу, бусалба стагана Далла Ӏибадат дан атта хуьлу. Иштта и марха кхабар даккхийчу Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. И марха кхаба, марха кхобуш верг ша кхобуш долчу марханца Далла герга хуьлуш ву иза. Яа хӀума ца юуш, мала а ца молуш, тӀаккха Ӏеса хӀума а ца лелош, шен ийман Далла дӀагойту цо, шен Ӏибадат Далла дӀагойту цо, ша шена Дела везаш хилар, ша Дела вазвеш хилар дӀагойту оцу марха кхобуш волчо. И марха кхабар Делах кхерар тӀедахьа цо. Марха кхобуш верг Дала де аьлла долу хӀуманаш леладо цо, Дала, веза хилла волчу Дала ма де аьлла нехь дина хилла долчу хӀуманех ларло иза. Веза хилла волчу Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Ай, иман диллина хилла болу нах, боху веза хилла волчу Дала. Дала шуна марха кхабар тӀедиллина шуна, шул хьалхарчарна веза хилла волчу Дала марха кхабар тӀедилларе терра. ХӀунда тӀедиллина аьлча, шу хилийтархьама Делах кхоьруш. ТӀаккха и марха кхобуш волу стаг иза Делах кхоьруш хуьлу, Делах кхерар бохург, Дала ма де аьлла хилла долчу хӀуманах генаваьлла хуьлу иза. Дала де аьлла долу хӀума лело гӀерташ, и хьалаца гӀерташ, цунна тӀекхача гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш хуьлу иза. Марха кхабар, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла-кх, Далла хӀума ца яаррий, хи ца маларрий оьшуш дац хьуна, нагахь санна и марха кхобуш верг Ӏеса лелаш велахь, я марха кхобуш волчо харц дешнаш дуьйцуш делахь, Далла цо хӀума ца яаррий, Далла цо хи ца маларрий и оьшуш дац хьуна. ТӀаккха бусалба стагана хууш ду, марха кхобуш волчо Ӏеса хӀума а ца леладо, харц къамел а ца до, харц дешнаш а ца дуьйцу, харц хӀуманах, Ӏеса хӀуманах гена а волу. Ай, марха кхабар, иза шен дегӀ воспитать дар ду иза, шен дегӀ Далла цӀена, Далла оцу муьтӀахь хилар тӀехь воспитать ду марха кхобуш волчо. ХӀунда аьлча марха кхабарца шена и яа хӀума йолушехь ца юу цо Делан дуьхьа. Марха ду аьлла, Дала тӀедиллина, фарз дина, тӀедожийна ду аьлла. ТӀаккха шен чохь яа хӀума йолушехь, шен чохь хи долушехь, шен хӀума яа йиш йолушехь, ша чохь ша цхьаъ волуш дуй, шен Далла бен ша гур воций хаа ма хаьа марха кхобуш волчо. Цундела марха кхабарца бусалба стаг, марха кхобуш волчо шен дегӀ кхиадо, воспитать до. И марха кхабар бусалба нахах цхьаъ хилар билгало ю иза, бусалба нах цхьаъ хилар хоуьйту. Марха кхабар, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, марха бутт гучубаьлчий лаца а лацалаш, бутт гучубаьлчий даста а дасталаш аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Бутт гучубаьлча лацалаш бохург, мархий баттал хьалхара берг, хӀун бутт бу? ШаӀбан бутт бу. И ШаӀбан буттахь 29 де дӀадаьлчи, оцу суьйранна малх чубуьзначул тӀаьхьа бутт гинехь, шолгӀачу дийнахьа бусалба наха мархий бутт, иза мархий бутт, цӀе Рамадан бутт боху цунах. ТӀаккха и мархий бутт лоцуш бу. Мархий бутта 29 де дӀадаьлчи, суьйранна малх чубуьзначул тӀаьхьа бутт хьакхеттигахьа, 30 де дан дац оцу беттахь. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь марха достуш ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и бутт гичи, Марха лаца а лацалаш, и бутт гича марха даста а дасталаш. Нагахь санна 29 де дӀадаьлча марха еана бутт гуш ца хилахь, 30 де кхочушделаш аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта и мархи бутт 29 де а хуьлу, 30 де а хуьлу. 30-ал сов хуьлуш дац, 31 де хуьлуш а дац мархи бутт. Ткъа оццу хенахьа, шарахь цхьана хенахьа, хӀокху дуьнен тӀехь мел болчу бусулба наха мархи бутт кхобуш бу-кх. Наггахь хила-м хуьлу, цхьа де хьалха лоцуш берш а хуьлу, цхьа де тӀаьхьа лоцуш берш а хуьлу. Иза кхин хӀумма а дац, массо а адам кхетаме хьажна ду иза. Делахь а, бутт хӀокху дуьнен тӀехь мел болчу бусулба наха кхобуш бу-кх иза. И бутт дуьнен тӀехь мел болчу бусулба наха базбеш бу иза. ТӀаккха оцу бусулба наха цхьаъ хилар гойту, бусулба динна пхеа меженах и цхьа меже бусулба наха кхочушъеш хилар. Вайна хууш ду-кх бусулба динна пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна хилар. Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадур РасулуллахӀ алар цхьаъ ду, дийнахь пхи ламаз дар ду, тӀаккха шен даьхни тӀера закат даккхар ду, тӀаккха мархи бутт кхабар ду, шен ницкъ кхочург хьаьжцӀа вахар ду. ТӀаккха оцу пхеа хӀуманах цхьа хӀума ду мархи бутт кхабар. И мархи бутт ша могуш волчо, ша цӀахь волчо, шен кхаба, тӀаккха могушалла цхьаъ волчо кхаба безаш бу иза, нагахь санна могушалла йоцчо, цӀахь воцчо, юха шайн гӀоле хилча, ша цӀа веача юха кхаба безаш бу иза. Иза оцу тӀехь Къуръан чохь веза хила волчу Дала елла паргӀато ю. Ткъа и марха кхабар, и мархи бутт кхабар бусулба нах цхьаъ хилар, церан дин цхьаъ хилар, тӀаккха уьш хьалхе дуьйна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цу тӀера дуьйна хьа и мархи бутт кхобуш хилар, иза гойту цо. Ткъа и мархи бутт Далла шукур дар. Далла шукур дар бутт бу иза, Далла хам бо марха кхобуш волчо. ХӀунда бо марха кхобуш волчо, марха шен долчу хенахьа, ша мацвелча, ша хьагвелча, шен дегӀан дезаш долу хӀуманах ша юхаваьлча, эцу хенахьа Делан ниӀматта, оцу Делан ниӀмат ойла йо цо. Шен луъучу хенахь яа хӀума юуш хилар, тӀаккха шен луъучу хенахь хи мала йиш хилар, тӀаккха мархи баттахь и йиш ца хилар, тӀаккха Делан ниӀмата ойла йо цо. ТӀаккха Делан ниӀмата ойла йичи, Далла шукур до цо, Далла хастам бо цо. Ай Дела, хьуна хастам бо хӀара ниӀмат ахь даларна, хӀара мархи цхьа бутт бен кхаба ахь тӀе ца диллина. Дерг хӀора дийнахь марха кхаба тӀе ма ца диллина веза хила волчу Дала. Шар чохьа 12 бутт бу, оцу 12 буттах цхьа бутт бен марха кхаба тӀедиллина ма дац. И марха кхабар дийнахьа кхобуш ду иза. И мархи кхабар бусалба нахана чӀогӀа Дала атта дина иза. Керста нахана, мунафикъ нахана оцу мархи баттал хала бутт бац. И мархи бутт тӀебогӀучу хенахь бусалба стаг самукъа долуш хуьлу, бусалба стаг хазахеташ хуьлу, тӀаккха мунафикъ стаг, Ӏеса стаг хала ду цунна. Делахь Ӏеса волу стаг Дала ийманна, цунна нагахь санна и декъал хила язделла делахь, оцу мархи баттахь беркат дой, бусалба дине, иймане а валавой, Ӏесаллех вукху а воккху а дӀанисло оцу мархи баттахь беркат санна, хӀунда аьлча мархи бутт тӀебеачи шайтӀанаш, жинаш дӀадихкина хуьлуш ду, жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина хуьлуш ю, ялсаманин неӀарш хьайиллина хуьлуш ю, аьлла дийцина ду-кх иза. Иштта и мархи бутт Далла шукур дар, Далла хастам бар, Далла, тӀаккха, хам бар бутт бу иза. Веза хила волчу Дала шен Къуръан чохьа, аша ша дина хила долчу диканна аша шукур дахь, аша хам бахь, ша кхин а диканаш дийр ду шуна аьлла, Делан дош ду. Бусалба стаг марха кхобучу хенахьа, Дала шена дина хила долу диканаший ойла йо цо, оцу диканаший ойла ерра иза Далла хастам бар ду иза, Далла шукур дар ду иза. И мархи бутт собари бутт бу аьлла, цӀе яьккхина оцу мархи бутт. Собари бутт. Далла муьтӀахь хилар тӀехь собари хуьлу марха долуш верг. Далла Ӏеса ца хуьлуш, Ӏеса хилар тӀехьа а собаре хуьлу иза. Далла муьтӀахь хилар тӀехьа собаре муха хуьлу аьлча, оцу мархий баттахьа, ша кхечу беттанашкахьа шен доцуш долу собар хуьлу цунна. Шен хенан ламаз до цо, тӀаккха шен хенан дина а ца Ӏаш ламаз жамаӀатехь до цо, тӀаккха диканаш до цо, кӀеда-мерза хуьлу иза, тӀаккха кхийолчу хенахьа. Ӏеса хиларх ву волу иза шен марха ду аьлла. Мархано, марха пардо ду, пен бу ма элира вай жимма хьалха. И марха пен бу, пардо ду иза. Ша кхаьбначунний, Ӏеса хӀуманний юкъахӀоттуш. Пардо ду иза, тӀаккха ша кхаьбначунний, жоьжахатиний юкъахӀуттуш а ду иза. Дуьнен чохь и марха Ӏеса хӀуманний, кхаьбначунний юкъахӀуттуш пен бу иза, къематдийнахь жоьжахатиний, ша кхаьбначунний юкъахӀуттуш пен бу и марха. Ткъа и мархий бутт комаьрша хилар бутт бу иза, шахӀрул джуди вал карам, и мархий бутт пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, пайхамар ваа вара аьлла, Делан салам хуьлда цунна. Оцу мархий баттахьа кхечу хенахь чул а шозза, кхузза алссам комаьрша вара пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша волчул а. Пайхамарал комаьрша, Делан салам хуьлда цунна, дуьнен тӀехь цхьа адам хилла а дац, делахь оцу мархий баттахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша хьалха хуьлучул а чӀогӀа комаьрша вара пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цундела и мархий бутт комаьрша бутт бу иза. Пайхамар ма аьллий, Делан салам хуьлда цунна, марха кхобуш волчуьнга, марха дастийтинчунна, цунна дийнахь сарралц марха кхаьбначунна чу кхайкхина, я цхьаьна иштта хьан кхайкхина, я цунна иштта яам елла, цунна яам елла, цунна яам елла, цуьнга марха дастийтича, пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна. Цуьнан ял эша а ца оьшуш, и марха кхаьбначунна йолу ял ю цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, тӀаккха хӀора адам беро мел еш йолу Ӏамал цунна ю марха доцург. И марха оцу Адам кӀанта шен дуьхьа кхобуш ду, цунна дуьхьал ша ял лур ю, ма боху веза хилла волчу Дала, боху аьлла, пайхамар дийцина, Делан салам хуьлда цунна, шен къудсий хьадисехь. ТӀаккха и мархий бутт Къуръан бутт бу иза. Оцу мархий баттахь Къуръан доьшу, Къуръан деша чӀогӀа йоккха паргӀато ю мархий баттахь. ТӀаккха мархий баттахь ламаз тӀехь Къуръан доьшу, я ламаз тӀехь доцуш, ша охьахуу Къуръан доьшу, ша кхечу хенашкахь ца доьшуш долу Къуръан доьшу марха кхобуш волчо. Цундела и марха кхабар Къуръан бутт бу иза аьлла, иза а аьлла. Оцу мархий баттахь йина йолу Ӏамал кхечу беттанашкахь йинчул а сов йолуш ю. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу мархий баттахь дина долу Ӏумрат кхечу хенахь шен цхьанний дина долу хьаьж санна деза ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Хьаьж дар пайхамар заманчохь, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар, уггар веза пайхамар ву иза, тӀаккха уггар еза хан а ю иза, уггар езачу меттехь деш а ду иза, уггар езачу хенахь деш а ду иза, уггар дезачу чкъора юккъехь деш а ду и хьаьж пайхамар заманчохь, Делан салам хуьлда цунна, дина долу хьаьж. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, пайхамар дуьнен чохь ва ма ваций. ТӀаккха мархий баттахь дина долу Ӏумрат шен цхьанний шена уллехь а волуш дина долу хьаьж санна деза ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу мархий баттахь дина долу Ӏумрат, и Ӏумрат шена кхаа сохьтехь далуш ду иза, ткъа хьаьж масийтта дийнахь деш ду иза, масийтта дийнахь ду иза, тӀаккха шен денош ду, оцу деношкахь, цхьа билгалдина денош ду, оцу деношкахь деш, оцу деношкахь деш дац иза. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, марха ницкъ ма-кхоччу тӀехь лацар, хьалхе дастар пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, баьхна тӀехь, шайн ницкъ ма-кхоччу сахьур, Ӏуьйранна юуш йолу хӀума шайн ницкъ ма-кхоччу тӀехь яалаш баьхна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу сахьур, оцу тӀехь Ӏуьйкъана юуш йолчу хӀуманехьа беркат ду шуна аьлла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамарийн билгалонашех ду, пайхамарийн гӀиллакхашех ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха малх чу ма-буьззина сиха марха дастаррий, тӀаккха Ӏуьйранна марха лацар тӀаьхьататтаррий, иза пайхамаран гӀиллакхашех ду аьлла пайхамар, Делера салам. ТӀаккха Ӏуьйкъана хьала а гӀаьттина, оцу хенахь Деле шена гечдар дехар, Далла Ӏибадат дар, ламаз дар. والمستغفرين بالأسحار, веза хилла волчу Дала Къуръан чохь ма боху, Ӏуьйра хенашкахь астагӀфируллахӀ бохуш берш бу и бусалбанех сифаташ дуьйцучу хенахь, Ӏуьйра хенахь Деле гечдар доьхуш берш бу уьш. Иштта Ӏуьйра хенахь марха лаца хьалагӀаттар эр ду-кх, марха лаца хьалагӀаьттина и меттехь шена Деле гечдар дехар, доӀа дар. Ткъа къаьсттина тӀаьххьара 10 буьйса хӀетте-ветте, пайхамара, Делера салам хуьлда цунна, и 10 буьйса сема-яьккхина, бусалба наха, марха кхобуш болчара и 10 буьйса сема-яккхар, шайн ницкъ кхачахь цхьана маьждиг чохь иӀтикаф дар. ТӀаккха и иӀтикаф бохург хӀун ду аьлча, маьждиг чохь сацар ду иза, Далла Ӏибадат дар нийят санна. Далла Ӏибадат бохург Дела реза волуш долу хӀума дерриге а Далла Ӏибадат ду. Дела реза волуш долу хӀума, ламаз дар, тӀаккха Къуръан дешар, Дела хьехавар, доӀа дар, тӀаккха бусалба дин дийцар, бусалба дин хьехамашка ладегӀар, и дерриге а Далла Ӏибадат ду. Оцу Далла Ӏибадат дар нийят долуш маьждиг чохь сацар иза, тӀаккха иӀтикаф дар ду. И иӀтикаф пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, тӀаьххьарлера шарахь 20 дийнахь оцу маьждиг чохь дина аьлла, хьадисашкахь догӀуш ду. ТӀаккха мархий бутт дӀабаьлча, мархий бутт дӀабаьлча, сахь даккха дезаш ду. И сахь 2 кийли, ах кийли, 3 кийли, оцу махкахь, оцу бусалба наха алссам дууш долу ялтан тӀера, ялтан санна доккхуш ду и сахь аьлла. Пайхамар заман чохь, Делера салам хуьлда цунна, ахча а хилла боху, хӀетте а пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, тӀаккха яа хӀуманна санна, цу заман чохь хурманаш елла меттиг а бу, кӀаделла меттиг а бу, дугделла, мукхабелла сахьана дуй. ТӀаккха эцу дийнахь, марха дошучу дийнахь, меца нах алссам хилла пайхамар заман чохь, миска нах хилла, оцу миска нахана самукъадалийта, марха дастар Ӏийд и де деза де долу дела, бусалба нехан самукъадолу де долу дела, оцу миска нехан самукъадалийта. Иштта оцу дийнахь сахь догӀуш хилла, и сахь яа юучу хӀуманна. Нагахь санна бусалба наха цхьанхьа шаьш Ӏаш боцчуьнга, Ӏаш боцчехь даккха а даьккхина, цхьана оьшучу метте дӀадохьуьйтуш делахь, дӀадохьуьйтинарг оцу дийнахь цунах елта эций, я яа хӀума эций, иштта оцу бусалба нахе, мискачу нахе дӀакхачий аьлла, иштта весет а долуш и дӀадахьийтча цунах, тӀаккха сахь хир ду. И сахь пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Ӏийд ламаз дале даккха аьлла, Ӏийд ламаз дале даьккхинарг сахь ду, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа даьккхинарг иза сагӀа ду аьлла пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. ТӀаккха мархий бутт хьалха дикачу наха, хӀинца а дикачу наха и чекхболуш, Деле доӀанаш деш хилла, шайн и къобалбаре Дала сатуьйсуш, хӀунда аьлча оцу мархий баттахь декъала хилларг, иза декъала хилла, оцу мархий баттахь диканах Дала хьарам винарг, дикачу нах, дика хӀуманах, массо а хӀуманах Дала хьарам вина, Дала дӀадаьккхина цунах аьлла, пайхамар дешнашкахь догӀу, Делера салам хуьлда цунна. ТӀаккха цундела вай Деле, оцу мархий бутт вай къобалбар, тӀаккха юха шаре довлахь могуш-маьрша а долуш, и мархий батте дахар иштта ламазаш тӀехь вай мукъачу хенахь, Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, Ӏуьйкъа ламазе хьалагӀоттича ду иштта Деле дехар а доьхуш. ХӀума дийр ду-кх вай Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة.